Empecemos con la canción de bienvenida en la cuenta de 3. 1, 2, 3. Buenos días, buenos días. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Yo muy bien, gracias. Yo muy bien, gracias. ¿Y usted? ¿Y usted? ¡Bravo! Cantemos una vez más en la cuenta de 3. 1, 2, 3. Buenos días, buenos días. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Yo muy bien, gracias. Yo muy bien, gracias. ¿Y usted? ¿Y usted? ¡Bravo! ¡Muy bien! Hola amigos, ¿cómo están? Aquí tengo un dinosaurio. ¡Roar! ¡Roar! Un dinosaurio. Y también tengo un dado. ¡Dado! Estos dos objetos tienen algo en común. Los dos comienzan con la letra D. Sí, la letra D. Dinosaurio, dinosaurio, dado, dado. Hoy vamos a aprender sobre la letra D. ¡Comencemos! Este es el sonido de la letra D. D, D, D. D, D, D. ¿Puedes hacerlo tú? D, D, D. D, D, D. ¡Excelente! D de diente, diente. D de dado, dado. Muy bien, bravo. La letra D, la letra D, la letra D, D. Esta es la letra D, la letra D, la letra D, la letra D. Vamos a agregarle las vocales a la letra D para ver qué sonido hace. Primero, escuchen. Tenemos da, de, di, do, du. Una vez más. Da, de, di, do, du. Ahora repite conmigo. Da, de, di, do, du. Muy bien. Vamos a hacerlo rápido. Da, de, di, do, du. ¡Excelente! Esos son los sonidos que hacen la letra D con las vocales. Dado, dado. Es un dado. Muy bien. D, D, D. Ese es el sonido de la letra D. Dado. Muy bien. Vamos a jugar con... ¿Qué es? Sí, es un dado. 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 La palabra dado comienza con la letra D. Ahí está. ¿Qué te parece si lanzamos el dado para ver en qué número cae? Sí, aquí voy. Es el número
5 en el dado. ¿Sabes contar hasta 5? Sí. Escucho. 1, 2, 3, 4, 5. Muy bien. Contaste hasta el número 5. Eso fue genial. Vamos a lanzar el dado una vez más. Aquí voy. Es el número 3. Número 3 en el dado. ¿Sabes contar hasta el número 3? Sí. Te escucho. 1, 2, 3. Muy bien. Gracias por jugar conmigo y mi dado. Hola, Saleo. Hola, Saleo. ¿Cómo estás? Bien. Me alegra de verte hoy. ¿Quieres cantar conmigo? Sí. Comencemos en la cuenta de 3. 1, 2, 3. Si te llamas Aleo, brinca por favor, brinca por favor, brinca por favor. Si te llamas Aleo, brinca por favor. Y ahora siéntate. ¡Bravo, Saleo! Eso fue genial. Ahora cantemos para nuestra amiga Sanaya. Hola, Sanaya. Hola, Sanaya. ¿Cómo estás? Bien. Me alegra de verte hoy. ¿Quieres cantar conmigo? Sí. Comencemos en la cuenta de 3. 1, 2, 3. Si te llamas Anaya, brinca por favor, brinca por favor, brinca por favor. Si te llamas Anaya, brinca por favor. Y ahora siéntate. ¡Excelente, Sanaya! Muy bien. Ahora cantemos para nuestro amigo Jackson. Hola, Jackson. Hola, Jackson. ¿Cómo estás? Bien. Me alegra de verte hoy. ¿Quieres cantar conmigo? Sí. Comencemos en la cuenta de 3. 1, 2, 3. Si te llamas Jackson, brinca por favor, brinca por favor, brinca por favor. Si te llamas Jackson, brinca por favor. Y ahora siéntate. ¡Bravo, Jackson! Eso fue genial. Ahora cantemos para nuestro amigo AJ. Hola, AJ. Hola, AJ. ¿Cómo estás? Bien. Me alegra de verte hoy. ¿Quieres cantar conmigo? Sí. Comencemos en la cuenta de 3. 1, 2, 3. Si te llamas AJ, brinca por favor, brinca por favor, brinca por favor. Si te llamas AJ, brinca por favor. Y ahora siéntate. ¡Bravo, AJ! Muy bien. Adiós, Aleo. Adiós, Sanaya. Adiós, Jackson. Adiós, AJ. Mira qué hay aquí. Es un delfín.
delfín. Es un delfín. Muy bien. Y aquí tenemos dedos. Dedos. Estos son dedos. ¡Excelente! ¿Escuchan el sonido d, en las palabras? Sí. Vamos a decirlas una vez más. Delfín, delfín, dedos, dedos. Muy bien. Dos manitas, 10 deditos, dos manitas, 10 deditos, dos manitas, 10 deditos, cuéntenlos conmigo. 1, 2, 3 deditos, 4, 5, 6 deditos, 7, 8, 9 deditos y uno más son 10. Dos manitas, 10 deditos, dos manitas, 10 deditos, dos manitas, 10 deditos, cuéntenlos conmigo. 1, 2, 3 deditos, 4, 5, 6 deditos, 7, 8, 9 deditos y uno más son 10. 10 deditos y 2 manos. Mira qué brillante es el diamante. Diamante, diamante. Es un diamante. ¡Excelente! De diamante. Y aquí tenemos diente. Diente. Es un diente. ¡Bravo! De diente. Diamante. Diente. Diamante. Diente. ¡Excelente trabajo! ¿Escucharon el sonido de la letra D? Aquí tengo mi cepillo dental. Vamos a cepillar nuestros dientes. Sí, con esta canción. ¿Están listos? ¡Comencemos! 1, 2, 3, 4. Hacia arriba, hacia abajo, dentro, fuera, por el lado. Dale bien al cepillado. ¡Bravo! Cantamos una vez más. Más. Sí. Excelente. Comencemos. 1, 2, 3, 4. Hacia arriba, hacia abajo, dentro, fuera, por el lado. Dale bien al cepillado. ¡Bravo! Gracias por cantar conmigo. Es un dinosaurio marchando, marchando. Es un dinosaurio. ¿Qué te parece eso? Es un dinosaurio marchando, marchando. Es un dinosaurio. ¿Qué te parece eso? ¿Qué te parece eso? ¡Oh, oh! Se ha escondido el dinosaurio. ¿Sabes dónde está? ¿Está en mis hombros? No. ¿Dónde está el dinosaurio? ¿En mi cabeza? ¡Ahí está! ¡Qué gracioso eres, dinosaurio! ¡Sí! ¿Seguimos jugando con el dinosaurio? Sí. Vamos a marchar como el dinosaurio. A marchar, a marchar. ¡Comencemos! Somos dinosaurios
dinosaurios marchando, marchando. Somos dinosaurios. ¿Qué te parece eso? Somos dinosaurios marchando, marchando. Somos dinosaurios. ¿Qué te parece eso? ¿Qué te parece eso? ¡Oh, oh! Se ha escondido el dinosaurio. ¿Dónde está? ¿En mi cabeza? No, no está en mi cabeza. ¿Sabes dónde está? ¿En mi hombro? ¡Aquí está! ¡Bravo! Me ayudaron a encontrar mi dinosaurio. Gracias. Adiós. Aquí tengo una dona. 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 Es una dona. ¡Bravo! De dona. Ñom, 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 ñom. Deliciosa dona. ¡Excelente! Ducha. Ducha. El niño en la ducha. Muy bien. De ducha. Recuerden, este es el sonido de la letra D. D. Ahora hazlo tú. D. ¡Bravo! Gracias por jugar conmigo. Adiós.